Lapolis pa pe fer so travay, nou pou bizin al piblik. Lapolis inn vini. Sa de dimoun ki zot inn trouve la, se de dimoun fiche. Valer di vol, se plis de 600 000 roupi, parski ena zafer al remarke ki finn kokin. E ziska ler ki mo pe koz ar ou, mo'nn koz avek CID de Rose-Hill, momem personelman se matin, pankor aret de voler. Alors ki zot fiche, alors ki Field Intelligence Unit kapav rod zot, nou'nn koz ar komiser lapolis atraver enn ami komin pou li konpran lagravite de soz, si li pa ti deza okouran, ki'nn deroule le 13. Nou pe rann sa piblik, parski finn ena Parski nou konpran, nou santi ki enn zafer komandite. Ki zot inn kokin? Enn lalis de soz zot inn kokin. Letranze an, zot inn kokin bann computer, zot inn kokin bann laptop, zot inn kokin bann dokiman, zot inn kokin bann clips ki pe prepare e nou pou donn zot. Nou ti bizin pa donn zot bann clips ki an preparasion e nou pou donn, mo pou dimann Raïs de partaz sa lalis de bann, ar lapres, de bann clip. Zot pou trouve sa bann preparasion, nou pe donn zot lalis bann clip ki an preparasion pou eleksion. E sa nou pe donn zot lalis ki nou koumans prepare bann clip, ki li pou anviron 100 clip, pa plis d'une durée de 3 minit. E sa bann clips la, se sirtou dan premie parti, bann clips kont MSM. Zot pou trouv dan premie Kistnen 1, Kistnen 2, Kistnen 3, Kistnen 4, kifer nou pe dir, e kifer kouma Premie Minis koupab, kes Kanakia, kot akizasion kont Lady Macbeth, Monia Rock, Angus Road, lamor Govinden, e zot pou ainsi de suite. Mo pa pou resit tou, parski li dan zot posesion, e mo pou dimann larezi osi de pas sa, tou bann non ki ena lor la. Eski enn kamarad, kan inn get sa, kan inn gete kouma pe triye, parski ena lasam pena kamera, kouma finn rantre, e zot inn remarke ki lapersonn pena legan, Soko ti vinn sur les lieux. Zot finn gete osi kouma bann la pe rode e zot pe pran zot letan. Pa pe pran enn kantite kiksoz de valer zot pa finn pran. Donk, pou nou, li kler ki enn vol komandite pou retard, pou eseye retard vites daktivite de Linion Moris, ki pou nou kler e net lor terin, dan 133 vilaz e sink lavil, ki momentum an nou faver e le slogan ni Pravin, ni Navin, bizin sanz sistem, sistem bizin sanze, pe pran de pli an pli lankraz dan pei. Li fatig, rod fatig Linion Moris, rod koup bann zouti ki Linion Moris ena, rod fer enn klima de per ki mintnan zot kapav atak nou dan nou sant. Nou donn lapolis letan. E gramatin mem, mo'nn dir lapolis, abe, nou pou koumans rod dimoun la. Bann la res dan lasirkonskripsion nimero 19, le voler. E zot kone, tou dimoun kone, kone ki nou kone ki pase dan 19. E mo kapav dir personelman, mo kone ki pase dan 19. Sak lari, nou ena enn dimoun. Dan sak apartman, dan sak site, nou ena dimoun. Me sel zafer ki nou pe dimande, ki apre ki nou'nn pas sa piblik, fer nou kone napa bat sa de voler la. Seki interes nou plis ki sa de voler la, se lefe kisannla inn donn zot lord e kot zot inn pran tou USB, tou bann dokiman, ar kisannla zot inn kite. Bann inpe pli vie parmi lapres, ou bann ki'nn lir, zot pou konn lafer de Watergate. Tou dimoun ti krwar enn vol pena nanye pou fer avek kanpagn elektoral. Sa kes la, se parski zis Linion Moris kapav koz kont koripsion san krint. Zis Linion Moris kapav denonse san krint, ke se swa lafer Kistnen, ke se swa lafer Kanakia, ki zafer lor Air Mauritius, ke se swa dan State Trading Corporation, dan tou le milie, ke se swa Striking Team, ke se swa dan MRA, dan tou domenn, ke se swa lekours, lisim, nou tousel kapav koze. Parski lame drwat ek lame gos prop. Pa pou ena sa bann koze la par lopozision extra-parlimanter, e pa pou ena li, biensir, par Ramgoolam, pa pou ena li par Bérenger, pa pou ena li par Xavier Duval. Ena telman pou koze, ena telman skandal, ena telman dosie. Se matin mem, nou regagn enn lot USB, bann dimoun inn donn nou, ki pou lakwizinn. Dan lakwizinn, kouma lakwizinn travay. Tanto, ankor enn kout vol, Dave. Donk, sa seki an preparasion. E mardi, ti ena enn lekip ki ti pe travay ziska for tar. E donk, ena kamarad dir, demin nou ramas tou. E bann la bizin kone ki savedir ena kiksoz laba. Pena legan, zot pa kas latet, zot andan san okenn traka. Zot gete andan? Koumadir, pe gete kot pou alim take, ou rant ou lakaz, lalimier inn koupe, ou pe gete kouma pou alim take, ou alez. Wi, zot swazir, se pa fer shopping. Se kareman, se bann dimoun ki pe vinn rod enn zafer presi pou pran pou ale. Aster la, ena bann aranzman. Bann aranzman, se ki ena zot pran pou zot, ena zot al vann, zot donn komanditer. Dan lespas 4 semenn, dan lespas, pardon, 1 semenn, si enn dimoun dan Moris kapav dir mwa vol inn pase kot enn dimoun, vol inn pase kot enn business person, vol inn pase dan enn magazin e inn pase kot ninport kisannla, dan 1 semenn, kat fwa, e kat fwa finn raporte san ki gagne, e gagn zimaz, inn donn lapolis avan e apre, mo donn li enn pri. Mem dimoun. Kan enn lakaz ferme, finn ena dan seki nou apel vilaz, dan, pardon, dan bann bungalow, dan bann ki'nn vini, bann dimoun ki'nn ranze, ki pa Moris, finn ena bann vol ki bann la inn trouve pena personn, zot re-rantre, zot re-rantre, parski pena personn. Isi, finn ena dimoun, finn raporte, lapolis kone, lapolis finn vini, SOCO finn vini, inn idantifie, e kone kan idantifie, trwa premie vol, zot pa idantifie ditou. Fer lepresion le 13, ki apartir la ki zot koumans idantifie. Nou pe fer enn lapel ar lapolis. Lapolis bizin pa rant dan okenn mekanis, okenn konplo kont bann parti politik. Si ariv ninport ki manm kot nou kiksoz, nou pou tenir le Premie Minis Pravind Jugnauth kom responsab. Nou, nou'nn atak li e zame nou'nn fer kouma nou. Nou'nn atak so politik, so koripsion, so frod, so asasina, me zame nou'nn atak li lor bann zafer personel. Petet li pou trouv sertin klip ladan, si inn remet a zot, parski zot ave fer lanket, e si zot gagn bann klip la, li pou trouve ki nou ena zimaz ki petet leres pou servi, pa nou. Donk, nou refer enn lapel. Kamarad Nando, tre inkiete par sa sitiasion la. Kamarad Les Verts Fraternels, Sylvio Michel, ki pa'nn vini zordi, tre inkiete. Nou bann kamarad a Paris, tre inkiete. E demin, li pou enn de tem kan nou pou ena lakonferans avek ladiaspora e apre, lerla bann kamarad pou anons sa striktirasion de bann kamarad dan diaspora. Vwala premie tem ki mwa, mo ti pou aborde avek zot. Mo espere lapres kouver li kouma bizin. Zordi nou, dime zot. Zordi nou, dime zot. Kapav zot biro ou kapav zot individielman. Dayer, deza ena latak individielman. Donk sa, premie pwin. Deziem pwin, tre kourt, se lor problem diri pe rantre a la State Trading Corporation, 20 000 tonn. Me eski ou kone ki pa ankor netwaye? Diri pou rantre, pou re ena gon, pou re ena imidite, pou rezete. Pa premie fwa ki inn zete ena 2 mwa de sela. Donk, nou fer enn apel a State Trading Corporation, donn foto fizikman ki pe netwaye, kisannla inn gagn kontra e ki vites pou kontigne pou de lesort ki pa reperdi, parski ena enn problem grav o nivo lemond. Si lager aksantie, ou kapav tann dir boukou pei pa pou vann zot bann prodwi ki dimoun manze. E dernie, li pa pou dernie fwa ki nou koz li. Nou kone ki pandan ki fek pase, setadir bann dernie mwa sa lane la, pa'nn netway bann larivier, pa'nn netway bann kourdo, pa'nn netway okenn rezervwar, e rezervwar napa tom anba CWA. Li tom anba minister direkteman, e nou konsian osi ki sa liver ki konsian de liver sek, e nou konsian ki lasosiasion de meteorolog atraver lemond pe dir ki li pou enn lete tre, tre, tre so, alinstar seki'nn deroule dan lemisfer nor, ki vedir nou pou gagn enn lete kot pou de plizanpli evaporasion e nou pou gagn problem dilo. Me CWA pa pe fer nanye, pe montre partou, pe met tiyo e pe fer dimoun krwar ki nou stok dilo, kan nou ogmant tiyo, dilo pou gagne. Me kan pena stok, ki dilo to pou gagne? Dilo inn ay ba. Vwala, nou fer enn lapel, nou fer enn lapel antan ke terien, antan ke patriot. Bizin kapav koumans kanpagn napa gaspiy dilo. Bizin koumans kanpagn ki pou ena dan bann lie piblik, pou ena bann fontenn piblik, parski dimoun pou soufer par sa lete ki pe vini la. Donk, mwa, mo pa pou al pli lwin. Mo'nn pran trwa tem, mo'nn koz lor la. Mintnan, mo ena loner e leplezir prezant enn rekter, mo apel li touzour rekter. Rekter, parski li'nn rekter partou, li ena plizier zelev ki'nn ete, li'nn prodwir boukou, boukou de lorea. Selman, li inpe sagrin mintnan ki boukou so bann lorea pa Moris, ki kamarad Pritam Rambharat ki pou koz, pa kapav koz ot ke sir ledikasion. Donk, nou bouz agos, e mo krwar mo lavwa pou tande kan pe repas lezot. Kamarad Pritam, a twa laparol, a ou laparol. Mersi, Rama. Sitwayin de la Repiblik de Lil Moris, manm de la diaspora morisienn e tou bann internot ki pe get nou, bonzour. Alor, sa fer mwa enn gran plezir pou zwenn lekip de Linion Moris, pou koz enn tipe sir seki pe pase dan ledikasion. Avek tou seki Rama pe rakonte, par exanp, sir seki pe pase, nou poz nou lakestion si nou gagn letan mem, par exanp, pou nou koz de tou sa bann issues ki nou dir ot ke seki dan laktialite. Me neanmwin, kouma Rama fek dir, nou enn parti, nou enn lekip ki nou ena enn vites daktivite extraordiner, ki anmemtan ki nou pe get tou bann problem ki pe arive dan lepei, me anmemtan nou pe gete ki bann sours de problem la e ki bann solision nou kapav aporte. Alor nou poz nou lakestion, tou sa seki pe arive azordi la, eski an 2030, eski an 2040, Lil Moris pou touzour parey, avek mem problem, mem difikilte, oubien nou bizin fini aport de solision? E zot dakor avek mwa ki kan mo pe koz 2030, mo pe koz 2040, mo pe koz tou sa bann zelev, 250 000 zelev ki nou ena dan Moris aster la, ki pou fer lavenir de demin. Alor, eski nou ena enn gouvernman oubien enn minister de ledikasion ki pe get a ker, hein, lavenir de tou sa bann zanfan la, oubien kouma pe arive, parey kouma nou pe dir, colmate les brèches, reaktif, kan ena enn problem, lerla rod enn ti solision, ouswa manti, manti, pran pankart, al tir foto dan televizion, al dir ki samem nou Premie Minis, sa minis la nou role model sa, ainsi de suite. Zis pou gagn inpe sa. Me nou get enn tipe lefe. Azordi, ki nou pe trouve? Degradasion de lasosiete. Toulezour nou pe tande. Pa pli tar ki semenn dernie, ou pe tann dir zanfan 10 an pe pran ladrog dan lekol. Azordi, pe avans le sif de 150 000 droge, ki fer nou tre, tre per. Bann ki nou pe atrape mintnan, le mo razenisman, kouma dir, mem lamafia pe razenir. Nou pe gagn bann tet, ok, ki tre, tre zenn. Alor, nou poz nou lakestion, kouma nou ariv, nou, dan bann sitiasion koumsa? Eski se pa, d'enn sertenn fason, se nou sistem dedikasion ki met nou dan bann sitiasion koumsa? Kot zordi, nepli get konpetans, nepli get meritokrasi, nepli get integrite. Nou get zis ti kopin, nou get zis bann kamarad, bann ki dan nou bor, pou met zot alatet de zinstitision, e malerezman, sa bann institision la, apre, pa fonksione. Dan ledikasion, toulezour, to ena enn problem. Pa pli tar ki semenn dernie, bann paran bizin met presion pou zot zanfan gagn zot timetable. Ou mem imazinn ou, nou ena enn gran institision kom le MES ki pa kapav zer enn sinp issue, hein, kouma donn timetable bann zanfan. Fode met presion. Ena enn problem de staffing lane dernie. Lerla an katimini, an katriem vites, al rod bann profeser retrete pou trouv enn solision, e si mo demann mwa si ki ti ena solision. Ena bann kamarad, boukou bann koleg ki'nn al travay, zot dir mwa, zot santi zot tre, tre malalez pou zot pran sa travay la osi. Kan nou kone ena otan de zenn ki pe atann pou gagn travay dan sa pei la. Nou pe prodwir enn kategori zanfan, ok? Trwa kategori zanfan. Bann zanfan ki zot paran kapav fer boukou pou zot. Ena bann zanfan ki pe debrouye, me nou ena boukou, boukou danfan ki bann lese pou kont. E la, biensir, mo pe koz lor sa extended program la, ki mo'nn fer bel, nou deza fer enn long konferans de pres lor la. Nou donn boukou detay e nou ti deza dir ki se enn bon retardman. Avan rezilta, nou ti dir sa. E kan rezilta ti vini, zot inn realize, pourtan minis inn vini, inn tap lestoma, 71 inn pase, kouma dir, gran zafer. E seki komik ladan, bann personn ki ti diriz sa operasion la, hein, 2 mwa avan rezilta, zot disparet, zot kit zot pos, apre zot promote, zot al dan Cargo Handling Corporation, ainsi de suite. Se sa Lil Moris dozordwi. Bann zanfan, apre 6 an detid, pa konn ekrir zot nom, pa kapav dir enn mo an angle. Apre 9 an, hein, inn zet lor pave. MITD, Politeknik pa pe pran zot, parski zot pena le nonb de kredi. Lot, zot pena plas pou ale. E biensir, tou bann ki'nn resi debrouye, kouma Rama pe dir, ok, dan enn sertenn fason, zot kit pei, zot ale, e zot pa anvi retourn Lil Moris. E koumsa ki nou pou kapav devlop sa pei de demin la, kan nou koz blue economy, nou koz artificial intelligence, nou koz tou sa la, tou sa bann nouvo sekter dekonomi ki nou bizin devlope la. Alor, li malere ki, malerezman, nou pa pe aport, nou pa pe amenn nou ledikasion dan lafason propreman dit. Alor, kouma mo'nn dir, nou ena enn minister ki plito reaktif, du jour au lendemain, kan ena enn ti problem par isi, kolmate, kan ena enn ti problem par la, kolmate. E pa dir nou pena larzan, 19 miliar depanse pou ledikasion tou le lane. Boukou sa, boukou, boukou, boukou. E zame ena bann letid pou montre kot nou bizin pozisionn nou bann funds. La, mintnan, nou pe al dan pre-primer. Dan sa 19 miliar la, si zot realize, selman 1,3% de sa som la ti pe al dan pre-primer. Mintnan, somey inn kase dan enn sertenn fason. E sa, si zot fer li enn fason, pa kouma dir, pour le bien de ledikasion, kouma dir, enn bon program, enn bon stratezi, parski se laba mem, zisteman, ki ledikasion bizin koumanse. Se plito kouma ou get bien, kouma dir, pou gagn, pou zot, se apel sa feel good factor, fer dimoun kontan, fer paran kontan. Parey, dan enn sertenn fason, kan zot donn kas, nou bien kontan, ok? Me eski zot fer sa avek enn reel proze de sosiete pou fer lavansman, oubien zot pe get plito dan ki fason zot kapav akapar sa sosiete la e menaz sa sosiete la dan fason ki zot anvi? Ena tan de soz a dir ladsi, ok? Me azordi, biensir, ok, net nou pe donn nou enn ti lide de seki pe pase. Nou ena boukou de soz a fer, ke se swa o nivo primer, o nivo segonder. Nou dir mank profeser, me ou pa realize ki zordi nou ariv a enn teacher-pupil ratio de selman 11 zelev dan segonder. 11 zelev pou enn profeser. Seki ve dir le nonb de profeser, le nonb delev. Kapav fer travay la, me zame ena enn proze kot ou kapav fer travay. O nivo primer, se 13 a 1, dan enn sertenn fason. Alor, me zot pa interese ek sa, zot, ok, avek enn de zot bann konseye ki zot pou pran, ki o detriman de fonksioner, ki pa pe kapav monte lao, net pe, kouma nou pe dir, sey get enn kout dan ki fason zot kapav gagn enn ti plezir. Alor, vwala enn tipe, nou ena boukou problem, boukou problem ki pe arive dan ledikasion. Kan nou pou gagn lokazion pli tar, petet, biensir, nou kapav pran tou sa bann dosie la, bien an detay, me enn zafer mo kapav dir zot, o nivo de Linion Moris, nou tre, tre konserne avek seki pe pase dan ledikasion e nou la, biensir, pou make sure ki a lavenir, nou prezant enn proze, ok, pou montre zot exakteman dan ki direksion nou bizin ale dan ledikasion. Mersi boukou. Mersi, Pritam. Nou pa les bouz bann mikro, mo pou bien kourt. E li bon ki mo rapel ki le 2 septam, dan nou konferans de pres ki nou ti fer a Caudan, nou ti prezant zot 22 angazman. Nou 22 langazman. E langazman, be, vizavi bann zenn, vizavi bann zanfan, vizavi ledikasion, li o sant mem, dan leker mem, nou bann preokipasion, e nou ti dir bizin efas larm lor figir bann mama, li inportan. Nou ena osi 26 kamarad ki okip bann dosie, e zot ekout Pritam Rambharat, Pritam Rambharat a la tet d'enn komision kot ena boukou de personn de grann konpetans. Se enn plezir pou swiv sa komision la, so travay. E pou enn zour kot nou pou invit lapres ki pe trouv le diferan komision ki pe travay dan bann diferan plas, e sa li pou Quatre Bornes kot Dokter Sita Saminaden, e kot nou pou fer travay la, laba zot pou trouv kouma nou pe travay. Mo espere bann voler pa al kot Sita mintnan a Quatre Bornes. Mintnan, mo pou ena loner, plezir prezant zot enn lot kamarad ki pou koz lor agroekolozi. E sa kamarad la, se enn kamarad ki ena bann miltip konpetans. E enn dan so bann konpetans, mo pou fer enn indiskresion, petet li travay osi dan bann medsinn natirel kont le diabet. Hein, e ki pe deza fer, e li interesan, e li'nn gagn dosie pou okip sa prezidans, sa komision dosie agroekolozi. Zordi dan Ekout Li, ou pou konsian ki li vinn, kouma dir René Dumont, enn agronom, e telman li'nn dir lor sa size la. Donk, a twa laparol, Satish, lor sa tem zordi. Mersi, mersi kamarad Rama. Mersi osi kamarad Nando. Dabor, les mwa dir zot, mo asosie mwa avek tou bann dimoun ki pe ekout nou, e manm de lapres osi. Anfet, se enn gro responsabilite de okip enn dosie kouma agro. E nou ena enn lekip ki pe travay ansam. Mo dir mersi a konfians plase a mwa par lekip dirizant, ikonpri kamarad Nando ki limem li ti minis de lagrikiltir. E so coaching pou ed Linion Moris boukou pou devlop sa dosie la. E nou atas boukou linportans a se dosie de agroekolozi. Mo mansionn agroekolozi parski aktielman nou apel li agro-lindistri. E nou finn anvi, avek tou bann kamarad, reget enn ti kou lafason ki lagro-indistri ti ete. Donk nou finn deza amenn le sanzman. Nou finn fer lapel a seki nou bizin sanz le sistem. E zot pou remarke ki deza nou koumans par le sanzman dapelasion. Donk nou, nou pou apel li agroekolozi olie ke agro-lindistri. Ladiferans dedan, se ki zot kone lagro-indistri, li vinn touzour kont lanatir. Me par kont, agroekolozi vinn touzour avek lanatir. Nou pou met lanfaz boukou sa ki nou apel sustainability dan lafason ki kiltir pe fer e lafason ki nou vizion dan se komision pou ete, e levennman mazer pou bizin ki nou diminie nou depandans sir linportasion e ki nou ogmant lexportasion evantielman, apre ki enn fwa nou fini vinn otosifizan dan boukou bann domenn ki nou deza manie tre favorableman. Donk, Lagroekolozi, ena boukou a dir par levennman ki pe prevwar la azordi, me mwa, mo pou konsantre mwa dan kat departman dan letan ki nou ena. Nou pou ase bref, evantielman apre, nou pou gagn lokazion etal li an detay pou ki tou lemonn konpran sa bien. Alon fer par le debi, li enn rol tre inportan ki mo pe okipe dan Linion Moris, me li inportan osi ki mo rapel bann kamarad, dan leka, mo pran enn ti bout dan le Eco Deer Park saga. Tou bann kamarad ki la e tou bann kamarad ki pe get nou sur le rezo, mo rapel zot ki mardi le 12 septanm, a midi, tou bann kamarad ki la devan zot e bann kamarad ki pe get nou osi, nou ti fer enn manifestasion sinbolik. E nou sel ki finn fer enn manifestasion sinbolik pou demann le depar du ministre, ex-ministre de l'Agro, Maneesh Gobin. E mo rapel osi tou bann kamarad ki pe get nou, se ki toultan kan finn ena enn evennman, nou finn touzour lor koltar le premie. E nou mintenir zordi osi ki le depar de Maneesh Gobin est exigé parski li finn tro o sant de se saga e ki li, dan enn manier, li pe fer fas negativman avek bann lotorite. Donk nou demann, kamarad Nando, kamarad Rama, kamarad Linion Moris, demann le step down de minis Maneesh Gobin. Ikonpri nou konpran ki bann lezot kamarad pe fer bann demars, me nou mintenir sa. Nou kone finn ena bann personn finn dir ki pena okenn personn ki sit lapersonn so nom dan bann lanket, me mo sinpleman ena linformasion ki ena de personn ki sit le nom du ministre e ki nou pe atann a se ki ena bann devlopman sur sa. Mintnan, nou pou pran le domenn de wholesale market. Ou kone finn fer enn wholesale market kot bann planter, bann ankanter e bann marsan de legim, dorenavan, zot pe mizer tourn zot a Woodton pou swa vann zot legim, swa pou aste bann legim. E sa marse de gro ki zot kone dan letan, li ti desantralize, ti ena li a Port-Louis, ti ena li a Flacq, ti ena li a Vacoas. Zordi zot inn santraliz li, me ki pe arive kan zot inn santraliz li, se sa ki inportan. Le wholesale market, ou kone deza par le debi, mo dir zot ki le marse, le bidze de konstriksion, inisialman, sete 389 milion de roupi. Apre lasevman, inpe dane apre, le proze inn vinn a 450 milion de roupi. Enn informasion adisionel ki mo le dir osi, se ki le marketing board ki zer se market an gro, finn lans enn lot tender kot pe dir ena bann lezot amenazman pou mizer fer, me la nou pa kone o kou de konbien milion ankor. Mo trouv enn ti kou la, dernie fwa, le nouvo minis finn al fer enn site visit laba e la, linn trouv bann mankman. Mo poz mwa lakestion, Linion Moris poz lakestion, be kan zot ti fer le proze, eski bann zafer elemanter kouma kamera de sirveyans, kouma enn sanm frwa, kouma pou rekiper bann dese vezeto pou answit anvway li dan bann dese kot bann la kapav resikle ou amenn li pou fer dot soz, pa ti ankor mazine. Se zordi ki zot pe mazinn sa. Donk, li montre ki ti enn proze ki zot pe fer li apepre, nou pa ankor kone si ti le finansman 100% marketing board ou si ti enn finansman lexteryer pou se proze. Me ki sa pe fer dan le kotidien de tou Morisien? Ou kone, kan ou santraliz sa laba, tou legim ki ou aste kot ou ete dan Moris, tou finn ogmante. Minimum 20% le kou lasa finn ogmante pou tou konsomater. E se enorm. Ou imazinn ou, enn legim ki ti pe vann do avan 40 roupi, par 20% dogmantasion, linn ariv a 60 roupi. De de kote, ke se swa kote de planter, ke se swa o kote de aster, toulede pe dir zot kou doperasion finn ogmante, parski zot bizin vwayaz tre lwin pou al livre zot legim, e lot la, li vwayaz tre lwin pou al aste so legim. Kisannla ki pe pey sa la? Se lepep. Kisannla ki pe pey sa la? Sa ti dimoun ki pe al bazar la. Donk, le swa de santraliz le marse wholesale, se enn move swa. E la, mo'nn zwenn bann planter, mo'nn finn zwenn ankanter, mo'nn zwenn kelke marsan. Ou kone ki pe arive laba, mo bizin dir li, se ki dorenavan, zour o zour, kondision a linteryer de se wholesale market pe sanze, pe inpoz bann kou intern dan tou loperasion. Ziska trole, bann planter pe bizin pey marketing board pou kapav pran zot legim, amenn dan le batiman de wholesale, ki pa ti ena inisialman avan. Finn ena li mintnan. Donk, nou amenn, nou dir ki, pli devan, mo pa kone a ki pwin zot pou ogmant li, me mo espere zot va kontign ogmant li. Le pli gran krint de tou lemonn ki pe oper dan le marse o gro, se ki, e la, Linion Moris pou veye, mo pou veye e lezot pou veye, a se ki zot pa amenn enn sistem dan wholesale market kot zot pou koumans anvizaz pou met bann tax lor bann planter ki pe al livre zot legim dan wholesale market. Se enn inkietid pou bann planter e zot finn fer nou konn sa. E nou pou veye a se ki sa pa fer. Parski deza nou ena enn, ou kone, li bon mo dir zot ki nou ena anviron 11 800 planter ki anrezistre dan Moris zordi. Nou ena anviron 980 elver dan Moris zordi. Fode pa ki nou ariv enn moman done, sa diminie. Nou touzour pe evre pou ki sa ogmante. Donk, le wholesale market, striktir, nou dir, bizin regete. Le form ki li ete zordi, li o detriman de konsomater. Mo pou koz osi enn zafer lor, kamarad Rahman fek koze, mo pa ti pou koz li, lor delo. Nou pou pas dan enn moman lasesres, delo pou vinn mizer pou konsomasion domestik. Me eski se gouvernman la, linn anvizaz, linn pran prekosion kouma bann planter ek elver pou fer fas o mank delo? Nou pa ankor tann okenn rezervwar fer. Sa ki nou tande, se ki zot pe ranz pisinn. Pisinn zot pou ranze, zot tap lame, me rezervwar zot pa ankor ranze, mo pa kone kouma zot pou rezoud le problem. E le problem delo, li tre inportan pou planter e elver. Nou pou get sa osi, e nou ena komision ki pe travay tou le semenn, e ki nou pou bizin avek bann propozision e avertir bann kominote de planter e elver de kouma pou kapav get enn ti kou ki pou bann la pa et penalize. Mo pou terminn par lexportasion de makak ver letranze. Sa osi, mo salie bann kamarad ki deryer nou, ki ti'nn fer enn lamars, ankor de manifestasion zot finn fer, pou atir latansion de lotorite, la sitiasion tel ki li ete dan sa domenn la. 2 an edmi, nou finn export apepre 30 000 makak depi Moris. Avek enn sif dafer danviron 5 miliar de roupi. A se ritm de lexplwatasion, mo pe poz lakestion, eski nou pa pou eliminn nou makak parey kouma dodo ti elimine? Kondision dexportasion ti baze, sa ki mo aprann, de bann lelvaz de makak, non pa ki al kaptir bann makak dan lanatir. Parski dan lanatir, zot ena enn rol tre inportan ki zot pe zwe o nivo de biokiltir. Teknolozi, e bann la mem ki fer boukou de soz dan lafore. Donk, lexportasion de makak, olie de get le reveni ekonomik, nou bizin reget enn ti kou kouma pou kontrol sa e ki nou pa ariv à la fin de l'extinction de makak dan Moris. Voilà sur l'agroécologie, sa ki mo ti ena pou dir, me nou ena boukou a fer, boukou a parle dedan, me li bon zot kone ki avek le gid de nou de kamarad Rama e kamarad Nando, nou dir, nou fer enn program, enn chart de 22 eleman. Kone ena enn ki atir mo latansion ladan e nou ti met lanfaz bien. Fode pa ki ankor enn fwa, bef travay, souval manze. Bef travay, bef manze, si reste nou donn souval manze. Se sa leleman, epi ki mo dir ki le but de ce komision, se de vinn montre, sif a lapwi, de kel manier nou kapav diminie nou depandans sur lexportasion e ki nou kapav fer ki nou prodwir sa ki nou manze e nou manz sa ki nou prodwir. Mersi. Wi, mersi. Mo ti pou ena tandans, liye ki nou an konferans de pres, pou tap lame apre seki nou kamarad Satis fek dir nou. Me kouma zot kone, sekirite alimanter tre, tre inportan pou nou. E sirtou kan nou trouv sa kalite pe boulvers dan lemond. E enn zafer ki kler osi, Linion Moris napa bann rev. Linion Moris travay bann dosie pou ki nou kapav konble le gap ant le swetab e le realizab. E bann komision pe al travay daraspie lor la. Nou pran mintnan pou ekout nou kamarad Dave Sunnasy ki pou koz lor demokrasi, rapor ki'nn pibliye yer. Nou ena nou rapor, ena lot rapor inn pibliye. E dan mem foule, yer mo fer kone, mo rapel li ki pou Zourne Internasional de la Demokrasi, ti dekrete par Nasion Zini lor seksion 12 de la Konstitision, freedom of expression. Mo profit lokazion pou rapel bann kamarad ki nou fer enn lapel a tou bann propriyeter de pres, bann propriyeter zournal, napa met deor bann zournalis, li donn enn move signal. Pas kamarad Dave. Mersi, Rama. Apre ki mo'nn ekout ansien rekter Rambharat e Satish Ramratan, zis avan mo koz de demokrasi, si to permet mwa, mo fer enn ti wrap-up lor la, pou ki lapopilasion konpran ki labaz enn sosiete, se ledikasion. Enn bon ledikasion. Labaz enn sosiete, se ki nou manz bien pou nou gagn enn bonn sante. Nou kone ki nou popilasion a Moris, ena boukou ki pa resi terminn zot diferan letid, depandan ki nivo zot ete o nivo zot karyer. Nou kone ki lapopilasion pou boukou napa manz bien. Nou kone ki boukou manz mal avek enn ta pestisid, e Satish kone ki bizin fer pou sa. Kifer mo pe dir sa? Parski de lot kote, nou ena osi enn ta maladi, diabet, kardiovaskiler, ipertansion, et cetera. Me avek enn popilasion 30% malad, lekonomi pa pou fonksionn korekteman. E ledikasion, lasante, lagro-indistri, se sa ki pou permet nou leapfrog le moman veni. Biensir, razout ladan konba kont ladrog, koripsion, frod, et cetera. Yer, Zourne Internasional de la Demokrasi, ki mo mem personelman avek bann lezot kamarad depi 2018, sak lane nou pe fer sa levennman la vinn de pli an pli inportan, e yer nou ti fer enn kolok a se size, ki ti tre, tre pozitif. Me nou kanmem sel parti politik, Linion Moris, ki kapav fer sa. Tou lezot parti politik peye par larzan lepep, zot pa trouv so linportans. Sa bout la, mo pa fouti konpran. Demokrasi, dapre rapor, dernie rapor V-Dem, ki paret la, 2023, ki paret pou la Zourne Internasional de la Demokrasi, lane dernier, li ti paret boukou pli boner. Ki fer ki Moris pe ankor rekile. Kouma ti dir sa lane dernier, nou pe tini par enn bout lakord. Sa lane la, nou dan bor presipis, tini par enn bout difil. Lane prosenn, difil la riske kase. Me li toutafe normal avek seki nou trouve se dernie tan. tou seki pe pase kan misie Premie Minis pe koz bann saheb dan lapres. Parski mo not li osi, enn bann diferan mezir ki V-Dem pran konsiderasion, kan li dir ki Mauritius, Larmeni ek Lagres, democracies in steep decline. Lasansir kont bann media. Academic freedom declines. Freedom of discussion, freedom of expression. Nou kone ki depi desam 2021, nou tou isi, nou ti pe manifeste kan ti ena sa lalwa IBA an desam 2021. Bann amannman. E apre, ti ena ankor lezot amannman lor IBA, ICTA, cybercrime, cyber security. Me tou sa bann lalwa ki'nn sanze tigit par tigit pou anlev bann liberte, nou'nn denons li. Nou ti denons li a sak fwa. Nou pa zis denons li dan enn konferans de pres, me nou'nn manifeste pou sa, parski li kanmem bann drwa bann sitwayin morisien. Me osi, pa inikman morisien, me tou dimoun ki res dan Larepiblik. Nou note ki ena trwa, ena sis index, anfet, ki V-Dem analize. Mo pou koz lor trwa, tre brievman, pou ki zot konpran ki nivo Moris inn arive. Anfet, depi 10 an, depi 2012 ziska 2022, nou'nn site par 50 poursan. Ki'nn arive depi 2012 ziska 2022 pou ki Moris inn site par 50 poursan? Enn index ki apel Liberal Democracy Index, nou klase azordi 85em dan lemond. Electoral Democracy Index, kot ena lezot paramet, nou 87em. Liberal Component Index, nou 88em. Bon, erezman ki dan indis de partisipasion, sipozeman nou inpe meyer, dan le 38em par la. Me ki manier bann lezot pei, kan Moris pe koule par rapor a so demokrasi an zeneral, ki manier Sesel, Lazanbi ek Maldiv, ki bann pei vwazin, zot, zot pe vinn bann demokrasi, zot pe ogmante, zot pe vinn meyer. Dan enn demokrasi, enn popilasion, li viv mie ki dan enn otokrasi ou dan enn diktatir. Sa, mo krwar, li evidan, li kler. Be, se ki tou sinpleman, sa bann gouvernman la, inn pran bann bon desizion. Mo pe koz Sesel, Zanbi, Maldiv, ki nou felisite. Inn pran bann bon desizion pou zot popilasion, pou zot lepep. Linion Moris, tou nou bann kamarad ansam, Linion Pep Morisien, Rasanbleman Morisien, Les Verts Fraternels e Ralliement Citoyen pour la Patrie, nou diskite. E tou seki nou propoze dan nou bann 22 angazman, se avek lepep, pou lepep. E lademokrasi, se labaz. Si nou get trwa pilie de lademokrasi, le parleman, eski sa parlman la fonksione? Nou ena enn parlmanter parmi nou. Eski avek enn speaker parey, sa parlman la pe fonksionn korekteman, kouma li ti bizin ete dan enn demokrasi? Non. Eski lexekitif fonksionn korekteman, ou sinon li'nn kadnas partou? Non, lexekitif pa pe fonksionn korekteman. Zidisier, pilie inportan dan enn demokrasi. Eski nou zidisier, tou roul korek dan nou zidisier? Pou mwa, li non. Parski li pa normal ki bann kes pran otan letan ki sa. Bann zafer nek ranvwaye, parfwa pe depas 10 an. Ena enn problem. Dan enn demokrasi, lazistis bizin kanmem rapid. Donk, kan nou get sa trwa pilie la, be li toutafe normal ki nou nepli dan enn vre demokrasi. Nou get bann institision, lapolis, li kat zot bann lanket. Roule mem. Premie minis fer lanket. Si pa ti ena Rama ek lekip Avengers de lot kote, lor zafer Kristin, nou kone ki ti pou pase. Swisid ti pou lamem. Me li toutafe normal ki nou pei an deklin kan nou ena enn Premie Minis kouma Pravind Kumar Jugnauth ek so gouvernman ki la. Mo rapel zot ki sak lane, plizier fwa par an, nou Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, li koz lamafia. Lamafia inn infiltre partou. Me premie fwa li inn koz lamafia, se an desam 2015. An desam 2015, li dir mafia inn rant dan bann institision, dan enn aktivite sosiokiltirel. E sak lane li vini, sak lane apre lane, li ale mem, mem refrin. Mafia inn rant dan le pli haute sfer. Be, li toutafe normal, kan li pa fer nanye, be ki nou pou gagn otan ladrog ki sa azordi. Li toutafe normal ki 150 000 zenn e mwin zenn dan lapopilasion lor ladrog, lor simik, lor ladrog dir. Parski li pa pe fer nanye, li pe kouyonn lepep sak lane kan li vinn dir ki mafia inn infiltre parsi parla, parski li bien kone ki sa bann mafia la. Li bien kone ki kote zot inn infiltre. Kan li dir inn infiltre le pli haute sfer. Pena mil haute sfer. Donk, li pa enn Premie Minis an ki nou kapav fer konfians. Pa ditou, parski li pe amenn lepei dan enn vre deklin. Nou'nn koz ledikasion, nou'nn koz agroekolozi, nou'nn koz lasante, nou'nn koz ladrog, nou'nn koz lekonomi, be li pe fini pei la net. Zis imazine ki Pravind Kumar Jugnauth ankor la ziska 2030. Imazinn sa pandan zot somey, zot pou fer kosmar. Mo pas laswit a Nando. Avan Nando pran li, e li bon pou dir bann kamarad ki ena enn seri de rapor ki pou sorti ankor. E nou invit lapres sirkil rapor la e diskit rapor la. E nou invit zot tou vinn diskit rapor avek nou. Parski demin, seki enn promes ki Linion Moris fer dan 3 mwa, lor demokrasi, liberte, nou kapav regle bann problem. Mo dir bien dan 100 premie zour pouvwar, parski se bann cashless reform. Se bann cashless reform. Se pa bann reform ki pou dimann miliar sa. Parski zot inn remark enn zafer, lanket kamarad Dave dir tarde, me pourtan, enn kikenn dir gouvernman 25, konbien dir, 25? 25 roupi. Enn gouvernman 25 roupi, enn dimoun dir sa, e fini aret li, fini pas li dan prizon. Fini avoy li, fini pas li lakour. Ki li'nn dir? Donk, Nando, mintnan, laparol. Mersi. Ben, mersi a lapres. Mo panse lakonferans de pres finn inpe long. E mo pou donk pran de size. Avek lafer Kistnen, nou finn koz pou lapremier fwa, apre boukou lontan, ki nou travers enn lalign rouz, kan nou koz asasina politik. Kan nou finn koz asasina politik, donk finn ena komanditer, finn ena exekitan, e finn ena apre enn masinn de cover-up. Mo poz lakestion, mo tre solider avek tou mo bann kamarad isi, LPM, ki ti dan zot kartie zeneral, latour de kontrol, pliski nou fer refleksion laba. Mo poz mwa lakestion, eski linsidan ki finn repete kat fwa o kartie zeneral de Linion Pep Morisien, ki inpe osi le kartie zeneral mintnan de Linion Moris, eski se enn insidan banal ou okontrer, la osi nou pe travers enn lalign rouz ki pe vinn enn kanbriolaz politik? Si li enn kanbriolaz politik, savedir li komandite, savedir ena exekitan, savedir ki li ena enn mobil, li ena enn objektif. E la, lobzektif prinsipal, se ki finn kokin. Seki finn kokin, finn kokin bann materyel elektronik, bann data elektronik, ki konsern bann refleksion ki nou'nn fer lor nou stratezi de kanpagn sur le terrain, stratezi de kanpagn. Ofet, tou sa bann insidan la inn arive apre le 2. E avan le 2, pandan plizier zour, nou finn travay pou met an plas lezangazman de Linion Moris, le nom mem de Linion Moris, la nouvelle entente. Nou finn travay lor le komision, nou finn travay lor bann responsab de sirkonskripsion. Donk, se tou not stratezi de Linion Moris ki finn diskite laba e ki finn prezante a lapres le 2 septanm. E apre le 2 septanm, ki nou trouve? Nou trouv enn seri de kanbriolaz de tou bann materyel elektronik e tou bann data elektronik. E de sak de dokiman. Alor mwa, mo poz mwa lakestion, mo pa krwar ki se enn kanbriolaz banal. E la osi, nou pe travers enn lalign rouz. Se enn Eta dezespere, otokratik, ki dan enn sitiasion azordi de pert de vites, ki pe rod konpran, metriz lastratezi de so bann adverser, e an lokirans, Linion Moris. Alor, pou nou, li grav. E mo pou koz avek inpe de trwa bann o grade lapolis, kot zot dir mwa, mo dir koumsa, eski, dizon, nou resi gagn bann kanbrioler? Me lerla zot kapav dir nou kot zot finn kit sa bann laparey la, kot zot kit sa bann data la. E la finn dir mwa koumsa, ou kone, sa inn fini al an o lie, parski se enn informasion sansib, se enn informasion konfidansiel, parski li konsern lastratezi de ladverser pou fer Pravind Jugnauth ale e pou konstrir enn meyer Lil Moris de demin. Donk, mwa, mo dir ki se pa enn kanbriolaz banal. Nou travers enn deziem lign rouz konsernan enn Leta, enn Premie Minis ki azordi dan enn sitiasion de dezespwar, ki anvi a tou pri tromatiz ladverser, lopozision, kas nou lelan, kas nou dinamik, atak nou bann lozistik, parski sa pou ralanti nou, me mo kapav dir enn kiksoz, de kiksoz. Nou demande ki lanket al le pli vit posib. E kamarad Rama dir li, panse ki tou bann dimoun ki pe ekout nou, tou bann kamarad ki lor rezo sosio, tou ladiaspora, anvi kone, piski la nou ena bann pies a konviksion, nou ena bann zimaz, nou ena bann foto, nou ena bann video. Nou le ki sa lanket la fer le pli vit posib. Nou le ki nou konn laverite kifer finn ena kanbriolaz e ki finn kanbriole, ki sa bann reseler de sa bann informasion sansib la, eski nou kapav retrieve sa? Donk, pou nou, se extrememan grav e mwa, mo dir, nou de kamarad, nou bizin fer extrememan atansion. Nou tann dir souvan ki mem avek enn smartphone ki ou pa pe servi, kapav tann seki pe fer. Azordi, lateknolozi extrememan sofistike e avanse, e mo pa pou etone ki sa gouvernman la pe servi tou sort kalite teknolozi avanse pou kone ki so bann adverser pe fer, pou ki li kapav kontigne dezespereman gard le pouvwar. Sa gouvernman la, nou tande, li enn gouvernman de fin de règn. Le remaniman finn enn flop total, pa mem finn kone ki finn pase. E dan boukou domenn, Pravind Jugnauth inn fini perdi le konba. Nou'nn perdi le konba kont ladrog. Sak fwa ki nou gagn enn detay, li sok nou. Lot zour la, kamarad Rama ti pe dir nou enn tifi de 10 an, inn vinn dan lakour, inn dir, "Met, mo pe rod enn avoka pou defann mo mama ki finn arete pou ladrog." Sak fwa nou gagn enn detay, la, finn gagn kokainn, ki e le kaviar de ladrog, pou plis ki 100 milion de roupi. Me si ena le kaviar de ladrog sur le marse, savedir ena konsomater. Li pe rantre, e ena enn marse, ena livrer. Alor, tou sa, nou pe perdi le konba kont ladrog, me pou nou, li pou enn priorite, parski nou pe travay vreman ladan, parski nou ena lavolonte politik pou regle le problem de trafik de drog. Lot zour, lasante, nou kone, nou pa'nn koz lasante. Li pa posib ki le prinsipal koz de dese a Moris, se diabet. Nou bizin ena enn konba nasional, enn priz de konsians nasional. Tou dimoun bizin leve diboute, parski il s'agit de la mort de dizaines de milliers de dimoun kont sa. Me nou pa trouv nanye. Pena okenn volonte politik o minister de la Sante, o nivo de se gouvernman, pou amenn enn kanpagn nasional ki kapav redwir le nonb de mor e le nonb de ka de diabet. E li'nn fer enn zafer dan nimero 8, kot li'nn fer enn lamars pou lasante. E aparaman, o moman kot li pe koze dan stad, zot met enn sa, enn son danbians de stad. Fos. Ou kone sa? Inn servi enn fon danbians dan enn stad, enn match, kom fon danbians ki, kan Pravind Jugnauth pe koze, pou fer koumsi tou dimoun pe aplodi so diskour. Me enn Premie Minis ki ariv a enn propagann de si move gou. Enn Premie Minis ki ariv a enn propagann ki si dezespere. Me li grav. Li vreman grav. Savedir nou'nn perdi konba kont ladrog. Nou'nn perdi konba kont le problem de lasante. Nou'nn perdi le konba kont lasekirite routier, le nonb de mor sur les routes. E la, mo pou abord le dernie konba ki pou nou enn gran konba, se lafrod e lakoripsion. Sa gouvernman la, li nwaye dan frod e koripsion. Li begne ladan. Li viv ladan. E kan nou get enn kou, par exanp, 11 miliar pou ledrin, kisannla ki profite? Ki konpagni? Kan nou pran 12 miliar pou le lozman, 12 miliar pou le lozman, 400 milion depanse zis pou konsiltan, pou desinn lakaz de 67 met kare. Le konba kont lafrod e lakoripsion, sa gouvernman la pena lavolonte politik pou fer li. Nou pou fer enn manier ki nou gagn le batay kont lafrod e lakoripsion e lanrisisman, unjust enrichment, setadir lanrisisman ilisit. Mo'nn fer sa zis pou abord enn size, se le dernie insidan sa konsernan Air Mauritius. Akoz sa ki mo'nn pran sa. Sa gouvernman la inn tranpe dan lafrod e lakoripsion, ki li fer? Li fer enn de laksion pou montre ki mwa, mwa, Premie Minis, mo sever e mo anvi konbat lafrod e lakoripsion. E la ki'nn arive, le CEO de Air Mauritius e le CFO, Finance Officer, finn, sipozeman, inn gagn enn bribe, setadir zot inn pran enn fasilite, kot finn ena enn sezour dan enn lotel par enn de bann fourniser d'Air Mauritius, e finn mintnan trouve ki bizin servi enn sinbol la. Pravind Jugnauth bizin demontre ki he means business kont lafrod e lakoripsion, e sirtou kan il s'agit de Air Mauritius. Alors, qu'est-ce qu'on a fait ? Le conseil d'administration a immédiatement initié une enquête pour faire la lumière sur cette affaire, quand cette situation soulève des préoccupations majeures en matière de gouvernance, pou gouvernman. Kan nou get enn kou ki manier inn demantle Air Mauritius, kan nou get enn kou ki manier inn vann, inn demantle laflot d'Air Mauritius, enn avion inn vande par pies detase. E nou tou kone kisannla inn vann sa. Kisannla ti gagn lord de lakwizinn? Kisannla inn gagn pouvwar de lakwizinn pou demantle Air Mauritius, vann tou sa bann avion la? Tout la katastrof de Air Mauritius, azordi, Pravind Jugnauth vinn dir isi, li pe tap so lestoma, li dir koumsa ki, parski enn CEO, le pov, ki sorti an Erop de Les, li finn pran enn sezour dan enn lotel, azordi pe tap koudpwin lor latab, pe dir koumsa, nou pe lager kont frod e lakoripsion. Sa gouvernman la, napena lavolonte pou konbat lafrod e lakoripsion. E Air Mauritius, ki ti enn sinbol de fierte, ki ti enn sinbol de konpetans, ki ti enn sinbol, ki ti le moter de lindistri touristik, ti pe servi apepre 40% de tou bann arive sur Maurice. Azordi, kot Air Mauritius ete, se inkonpetans, se koripsion, se frod. Vwala kot lasitiasion finn arive. Donk, nou pa kapav dir azordi ki Pravind Jugnauth sipoze li pe vinn konbat lafrod e lakoripsion. E mo termine avek nos engagements. Sa angazman la, pou nou, se Labib, sa. Nou pa bizin nanye, nou pa bizin pouvwar, nou pa bizin kas. Nou dezinterese par, nou met zis oule enn pei met prop. Frod, koripsion, trafik de drog, gaspiyaz. Parski se sa ki lepep oule e se sa lachart, se sa lezangazman de Linion Moris. Mersi Nando, mersi a tou bann kamarad ki'nn intervenir, mersi a tou bann kamarad ki'nn partisipe zordi. Mintnan, si ena kestion de lapres, nou pou sey reponn alamezir nou mwayin. Enn alegasion de koripsion, enn skandal o sein du CEB. Li dir ki, savedir, board CEB finn fos enn apel dof pou favoriz enn konpagni etranzer, pou sela kont lavi legal de enn senior counsel. Paul Bérenger inn koz sa dan enn reynion, mo krwar. Wi, wi. Pa dan zournal Bérenger. Dan rezional, wi. Wi. Me mwa, mo panse, mwa, ki le procurement, c'est la principale source de fraude et de corruption dans les fonds publics. Procurement. E ki nou bizin reget procurement konpletman. Fode ki ou fer enn exersis de procurement ki genuine, lerla ou pou gagn value for money, e ou pou gagn bann konpagni ki ena enn track record ki kapav vinn fer letravo. Ou pa pran enn konpagni zis parski souvan ou gagn enn konpagni, li finn kote, e se pa so core business. Alor mwa, nou pe atann, nou pe atann boukou deleman. Nou ena kelke eleman sur ce dosie. Nou kone osi kisannla le konseye legal. Lakestion pou nou la, se domaz, pena, anfin, mem pa, nou pa kapav poz enn kestion parlimanter, me o nivo du CEB, ena boukou skandal, se de skandal par miliar. Nou pou swiv sa zafer la de pre, nou ena nou bann informasion, nou pou diskit li, e nou oule ki gouvernman fer tout lalimier sur cette question de procurement. Parski se enn kestion d'expliquer l'exercice de procurement. Comment ça a été fait? Eski sa, get kouma sa fer minn nou pe ravir. Li touzour pack and blisters. Tou sa bann kestion la, li vinn lor procurement. Ou bizin ena enn politik de procurement transparan, respekte avek des institutions ki aplik lalwa. Koumsa, ou pa pou ena dimoun ki pou gagn enn tender ki li pa ti gagne, li pa ti merit gagne. E li qualify avan tou pou sa tender la, parski li ena le konpetans e le mwayin pou fer sa. Me sa, la, mo ti rapel, mo ti dir ou, 11 miliar pou ledrin. Kisannla pe fer drin? 12 miliar pou le lozman. Kisannla pe fer lozman? Ki konpagni? Li vinn, la mem ki bann konpagni ti a trwa rant. Procurement, azordi sa gouvernman la servi procurement zisteman pou defann lezintere de tou so bann pros. E get enn kou ki konpagni ki gagn ki kontra, dan ki domenn. Se zis pou azoute, se ki nou, nou ena enn propozision pou enn Freedom of Information Act. Sa transparans la pou ede a tou le nivo. Deziem, nou, nou pa gete ki konpagni pa'nn gagne pou vinn fer konferans de pres pou denons koripsion. Kan ena koripsion, ena koripsion, se pa parski enn konpagni zordi ki pros ar nou pa'nn gagne, lerla ki ou vinn delavan. Donk, bann kamarad ki anvi pran li, pou zot pran li, parski kan nou, nou pou dir, nou pa fer kata-kata, nou pa swazir pick and choose dan le konba kont lafrod e lakoripsion. Li bon ki ena sertin dimoun reveye zordi, me le konba kont frod e koripsion, volonte politik kont frod e koripsion, se Linion Moris, dimoun kone ki avek nou, pena kata-kata. Nou pa dir nou pou dir, parski dan konferans de pres ki'nn fer zordi, inn dir pou dir, me pa'nn dir nanye ofet. Pa'nn dir non konpagni, pa'nn dir non senior advisor, pa'nn donn okenn dokiman, pa'nn poz okenn kestion, pa'nn avoy okenn let minis, pa'nn fer direksion board kone ki zot pozision, e pa a nou de fer laleson a enn lot dinasti ki pe kree mintnan, me pou nou, se vinn kare-kare. Pou reponn enn bout lor la, se ki lane dernier, exakteman dan mem period, an septam, Linion Pep Morisien ti fer enn konferans de pres e ti denons enn ka frod CEB mem. Sannla, li ti exsepsionel. Sete enn kontra sekirite ki pas par Central Tender Board. CEB dir napa pran sa konpagni la, Central Tender Board dir bizin pran limem. Parski CEB ti deza travay ek tel konpagni, li pli anvi gagn zafer ar li. Me selman, konpagni la, se konpagni misie ki ti fourni Molnupiravir Ravir. Donk, zafer la inn al delavan. Donk, kouma pe koz frod e koripsion, li bon nou dir osi, tou bann manm striking team ki pe arete, nou ti fini dir ki bann la dan pitay, dan lanrisisman san koz, inn pran par milion. Yer mem mo'nn dir bann ofisie ADSU ki bizin fouy lor zot, lor sa bann dimoun la, ki dan striking team, e pou trouv larzan lao 1 miliar, lao 1 miliar. Nou ena prev, e kouma gouvernman sanze, pou ena boukou, si pa'nn fini sove ansam avek lisim, pou trouv zot dan prizon. Si pena kestion. Mersi. Mersi boukou. Nou swet zot tou enn bon wikenn. E à la prochaine fois, si Dieu le veut.